ولقد نعلم, Делан Элчане боху Дала, ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. Оцу керста наха хьайн хьокъехь дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, и бахьана долуш хьо холчу хӀуьттуш вуй шена гуш ву хьо боху. Делан дуьхьа ладогӀа. Оцу аяте. Цара Делан Элчан хьокъехь дуьйцуш хӀуманаш дарий, вомаш. И бахьана долуш хьо холчу хӀуьттуш вуй шена гуш ву боху Дала. Юха хӀун боху хаьий Дала цуьнга? Юха хьажа Дала цуьнга хӀун олу? А ахь хӀун дай боху? فسبح بحمد ربك, хьайн Далла тесбахь делахь хастам барца. Юха боху: وكن من الساجدين, ламаз дечарах хилалахь, сужуде оьхучарах хилалахь боху. Уьш биталахь боху, цара дуьйцург диталахь боху. Шена го хьан холчу хӀиттар, холчу ма хӀитта. Ахь хӀун де аьлча, шена хастам бе, шена сужуде вола боху Дала. Уьш тергам ма бе. Оцу аято Илсханчу хьажа вац цо, шен вешин Мовсаре дина къамел дагадаийтира суна. Хьашт аьлла боху Мовсаре: «Бохуриш бохучохь биталахь, Мовсар. Дуьйцуриш дуьйцучохь биталахь, Мовсар. Ахьа хьайн Делан пайхамар дукха хьеха велахь, Мовсар», аьлла Хьашас шен вешин Мовсаре. Къуръан хӀун боху Делан Элчане? Бита уьш боху. Ахьа хӀун де? Ахьа ша дукха хьеха ве, шена сужуде вола боху. Аллаху акбар.